Mae'n ffantastig i fod yma heddi i lansio adnodd mwy o Stori'r Iaith ac i weld y cyfan yn dod yn fyw. Mae'n wych fa heddi i gael cymaint o ddisgyblion yma. Disgyblion o Ysgol Bromyrddin ac Ysgol Griffiths Jones. Griffiths Jones wedi cymryd rhan yn rai o'r fideos yma sydd gyda ni ar yr adnodd. Mae'n jyst yn lyflu i gael cynnwrf o gwmpas y peth a bod nhw'n cael cyfle i weld yr iaith ar waith. Wel, helo. Bore da! Mae'r adnodd yma yn cyd-fynd gyda'r gyfres deledu Stori'r Iaith, a bwriad yr adnoddau addysgol yma sy'n cyd-fynd â ni yw sbarduno trafodaeth a lawr dosbarth. Mae'r pecyn yn cynnwys nifer o weithgareddau ac fideos gwych, ac mae'n cyfleu hanes yr iaith dros llinell amser, a gobeithio bod yna ddefnydd i athrawon ac i blant. Max dwi, a dwi'n nghanol William Owen Pugh. Fel athrawes, mae'r adnodd yma'n ddefnyddiol tu hwnt. Maen nhw'n helpu ni gynllunio drwy'r cwricwlwm, a mae'n fynd draws cwricwlaidd hefyd. Achos weithiau, chi ffili cyfleu popeth jyst trwy siarad ar lafar. I'w saflennu gwaith, maen nhw'n gallu bod bach yn ddiflas. So mae cael fideo a ffilmiau sy'n dangos pethau, a'n enwedig gan bod rai o'r plant yn y fideos hefyd. Mae fe'n ysgogi o'ch y gyffro yn dyn nhw. Mae fe jyst yn ddeniadol a mae'r plant yn mwynhau. Mae'r lawnsiad yma heddiw yn gyfle i sbarduno'r plant. Mae yna sesiynau gweithgareddau gwahanol mynd mlaen gyda Marc G, Steff ac bardd plant Cymru hefyd, a gyfle ymarferol i ddod o'r iaith yn fyw. Be am ofyn y cwestiwn, ond i le nesaf, mae'r stori yn ein tywys ni. Lansio adnoddau a thecynna addysg i ysgolion yda ni. Da ni yma i gael bach o hwyl gyda geiriau, hwyl tafodieithol iawn Sir Gar ar hyn o bryd. Gleifyn illec yn ei law, cyfelin dogyn gŵr ynddi, o drym hyd awch, rhag ysgyfna tîd goroedd y danaw yn cyrchu horff llys Arthur. So welwch chi rap dom just nawr, dy fe? Na beth 'yn ni'n mynd i wneud heddi yw wneud y rap hyd yn oed yn fwy cool, oce? Class! Oh, amazing, right, oce. Fan hyn mae'r studio dy fi, twel. Cool, ewn ni am recording day, ie? Waw! Bore da iawn i chi gyd, chi'n gwrando ar Cymru FM yn darlledu'n fyw ac i ni'n lansio wrth gwrs mwy o Stori'r Iaith. Mae yna llon stiwdio gyda ni ar hyn o bryd. Helo blant, siwr i chi heddi? Helo! O, mae nhw wedi dihuno bore yma. Y bwriad ydy addysgu pobl a gwneud pobl yn fwy ymwybodol o hanes yr iaith wrth gwrs, ond hefyd i gael hwyl ac i fod yn adnodd sydd yn llawn hwyl yn y dosbarth.